Мин Емельянов Владимир Петрович диэммин. Бэйэм төрдүм төрөөбүт сирим Хунтаар Маркөл диэн бөһүөлэгэ. Отон 1992 сыллаахтан урбаанньыппын. Ол аата уола 30 сыл 32 сыл урбаанньыктаан кэллим. Бу кэлиҥҥи сылларга бу хомуур күрэх уонна түргэн куб диэн хомуур күрэх түргэн куб диэн оонньууну толкуйдаан ити бастакы төрүөтэ диэн уолум тустуунна дьарыктанар этэ көҥүл тустуунна онно ити араас куораттарынан сылдьан өр баҕайы хамнаныттан тэйэ иҥин түгэннэр баар буолааччылар онно ити уолбун хамнатаарыбын хамнатаары диэн маҥнай хаһыат тугун ханна кэлбит киирбитэ хаһыат тугун тарҕатан ону хомуйтаран хамнатар этим. Онтон ити кэлин кубик оҥорон, онтон устунан ити киэҥ эйгэҕэ тахсан киирэн барбыта. Онтон билигин уже моонньу хайдан, тэнийэн, Дьокуускай куоракка детсадтар, оскуолалар республика үрдүнэн тарҕанна. Быйыл особенно күүскэ тарҕанна. Курдук араас ити кытыы хотуннан хоту улуустар иһин барыллылар. Муома, Жиганск барыллылар. Уонна хаамай элбэҕи Зеленскэй улуус буолла. Кини буоллаҕына Рады биэһэн тустуук маннык набор поле, уонна маннык куорат набор биэһэн набор атыылаһан оҕолоругар детсадтара барыта тарҕатан кэбистилэр. Онон быйыл күүскэ тарҕанна. Ол курдук төрдүс быйыл төрдүс төгүлүн республиканскай күрэхтэһии ыытыахтаахпыт. Ол барыта бэйэбит күүспүтүнэн бу семейнэй уолум, кэргэним буолан это бары көмөлөөн семейнэй ыытабыт, ким да онно финансируйдаабат, хайаабат бириистэрин баатын бэйэбит толкуйдуубут. Ол курдук быйыл тем Туймаада ыһыаҕар эмиэ үһүс төгүлүн хаччы бириистээх күрэхтэһии тэрийиэхпит. Онно сыл аайы хэттуон, аҕуһуон киһигэ кыттар, онно билэ сылдьаллар. Бу сүүрбэтэх хос чыһылаҕа буолуохтаах, онно иҥинэ табары билэ сылдьаллар. Уже фавориттар бааллар, ол курдук Ариан Потапов диэн баар, Андылыров диэн үчүгэй баатык оонньуур уол баар, Прибылых диэн эмиэ чобуосайынан бааллар. Түргэн бааты хомуйаллар, бэйэ-бэйэлэрин билсэллэр уже, уонна күрэхтэһэллэр. Кыргыттарга, чүөчэлэргэ эмиэ бааллар, эмиэ фавориттар бааллар. Онон оттон бу оонньуу үрдээхтик тэнийэн эрэр. Спорт көрүҥүн быһыытынан уже биллэн эрэр. Ол курдук тренердэр иҥин манан оҕолорун иччиэрдэн тренердэр этэллэринэн бу оҕо этин хааны хайыннарарын таһынан өссө кини интеллектуальнай өттүгэр эмиэ оруоллаах эбит дииллэр. Ол курдук математика эҥин курдук точнай наукаҕа күүстээх оҕолор наһаа түргэнник, наһаа үчүгэйдик оонньууллар эбит диэн ааттыыллар. Ону ити детсадтар аһара үчүгэйдик таба тайанан көрөннөр уже сыл аайы манна куорат күрэхтэһиитин ыытабыт Дьокуускай куоратын киэнин. Онно отучча детсад ата кытта турар ырыа аайы. Бу оонньуу толкуйдаммыта диэн ити 2010 сыллаахха толкуйдаммыта дьиҥинэн. Ити эппитим курдук уолбар оччолорго кини өссө хааһа 14-дэ, 15-э этэ. Онно кини дьэ тустан, хаамай дьэ күөгэр тустар илдьэр кэмнэрэ этэ. Онно ити итинник толкуйдаммыта. Ол иһин таһынан өссө араас тренажердар эмиэ толкуйдааччыбын осойунан. Ол аата буоллаҕына бу күрэхтэһиигэ спортсмены сайыннарарга диэн толкуйдаммыт. Онтон кэлин бу оонньуу курдук буолла. Ол курдук ити биһиги аҕабыт сэрии бэтэрээнэ, онно ити дьэ кини аҕыс оҕолоох сэрии бэтэрээнэ, кини дьэ сиэннэрэ, хос сиэннэрэ Мусталя аҕата хааччыбыт онно дьэ бастакы күрэхтэһиибин онно ыыппытым. Онно ол дьэ бу аһара дьэ туох баҕайы эбит этэ. Аһара сэргэхсийии бөҕө буолбута, үөрүү-көтүү дьэ күрэхтэһии бөҕө буолбута. Онтон ыла ити дьэ уже иккис саамай улаханнык тарҕаппытым диэн мин бэйэм бу аҕабын, ийэбин чиэстээн Дьокуускай куораттан Сунтаарга дылы сүүрэн тиийбитим. Пробег оҥорбутум бэйэм. Онно отон ону кэргэним, уолум иҥин аталарбынан сүүрүлдээн эмиэ оҥорбутум. Онно хас кэлбит сэлиэнньэм аайы дьэ бу хомуур күрэх күрэхтэһиитин тэрийэр этим. Онно ол дьэ сүрдээҕин кэтэһэллэр этэ мин кэлэн иһэрбин. Уонна дьэ бу хомуур күрэҕи айыллар. Хомуур күрэҕи просто кэтэһэн дьэ ыраах ылынна. Биирдии күрэхтэһиигэ сүүсчэ кэлии киһи биирдии бөһүөлэктэн иһин кыттааччык. Бүтэһигэр буоллаҕына хаама дьэ бу бэс түөрт түөрт улууһу кэрийэн бардаҕым дии. Онно бүтэһигэр бириис туруорбуппут Минскэй матаһыыкыл. Дьэ бу пробегым тухары ким хаамай түргэнник хомуйбут киһиэхэ Минскэй матаһыыкыл бириис диэн. Дьонно дьэ киирсии буолбута үчүгэйдик. Онно бастакы улахан эйгэ тахсааһына ол этэ. Онтон ыла дьэ билигин республикаҕа барытыгар тарҕанан күрэхтэһии бөҕөтө буолар. Оонньууну бу маннык оҥоробут. Бу буолла бэйэм оҥорор уолаттардаахпын столяр уолаттар бэйэлэригэр оҥороллор. Оттон полетын буолла ити рекламнайдаахпын. Рекламнайтан тэрилтэ онно хакаастаан оҥотторобун. Оннотон биһиэхэ ити уоннаатыгыттаан ити кэргэним Изабелла Михайловна дьарыктанар. Аны кини уоннаатыгытта кини хакаастыыр төһө киирбитинэн хакаастаан оҥотторон иһэр. Тоҕо диэтэххинэ итинник централизованно оҕус оҥотторо сатыыбыт. Тоҕо диэтэххэ араас киһи барыта оҥорон киирэн бардаҕына эҥин араас буолан киирэн барыы араас киһи араастык оҥоруо гыныа ол иһин итинник ыыта сатыыбыт. Ата сыаната ол оҥоһуллубут сыанатынан дьэ кыратык почти бэйэтэ оҥоһуллубут сыанатынан ити атыылыыбыт. Дьэ бу көрөргө курдук төттө түөттээх кубиктар бэс мастан оҥоһуллубут. Туох даҕаны киһиэхэ туох да куһаҕан тугу дьайыыны оҥорбот. Оҕоҕо наһаа үчүгэй тутарыгар хабарыгар наһаа үчүгэй бу размера барыта төттө түөттээх улахан уонна кыра оҕолор киэннэрэ барыта биир. Маннык үчүгэй баайта бу крестиккэ тарҕатабыт. Оччоҕуна буолла бу барыбытыгар барыбытыгар биир условия буолар. Ким даҕаны туохтаабат. Бары биир сиргэ кубиктарбыт сыталлар. Уонна дьону ол ким түргэнник хомуйар эбит диэн ускуораска Ону таһынан расчетливость инчэ барыта киирэр онно. Сис, манна сис туга иҥин атах, сис дьаһара манна нагрузкаланар. Хомуйан көрбүт хомуйааччы, хомуйааччы уолаттар дьаһара үрдээҕин, кыргыттар даҕаны дьаһара хайыыллар дьэ маны. Уже үчүгэйдик билэллэр кинилэр. Үчүгэйдик көрөн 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 ханна кубик кытарын батын көрөн көрөн баран дьэ биирдэ бараллар. Аны сороҕоҕо буоллаҕына мантан ылан баран онно сүүрэккэлии сылдьар буолар иҥин дьэ хайдах төбөтө буһарарынан диэбит курдук. Ол аата стратегия иҥин диэн баар. Өссө дьассааттар команданы тэрийэллэр команданнан. Иккилии иҥин оҕону буолан хомуйтараллар уонна төрөппүт оҕо иҥин диэн хомуйтараллар. Онно уже командное мышление иҥин дьэ диэн барыта хайдар. Уонна оскуола оҕолоро этэллэр дьэ манна оонньууларын хомуйалларыгар иҥин Бу син хомуйарга эҥин таһара туох тугу биэрэр диэн туох сыйынан. Бартын хомуйа сылдьарга эҥин навыктары биэрэр иҥин диэн оруоллаах. Онон оонньуубут усуйана маннык тураллар оҕолор оҕолорго диэн бу. Онтон дьэ чэй диэн буолла даҕаны дьэ били маннык көрөр буолла маннык көрөллөр да үчүгэйдик хантан хомуйан барабын диэн. Дьэ онтон дьэ бараллар дьэ. Маннык гына биирдиилэрэ биирдиини ылаллар. Бу бу түргэн маат хомуйуохтаах. Түргэн маат илиин хамныахтаах уонна мүттүгүн тутуохтаах. Аныта барыта олох расчет манна хааман иһээһинин хас хамнаныын барыта маннык түргэн маат хомуйаҕын. Түргэн маатык хомуйуохтаахтар. Соны ити бардын оҕолор хатыыллар аһара үчүгэйдик. Ону буоллаах холобур ити абсолютнай диэн баар һап. Улахан дьоннорго ити ыһыахха иҥин оннугу оонньото 100 кубик ытарга маннык. Ону төт да төт буолар, полета улахан. Дьонно кини биирдииритэ биирдиини ылан ол ата 50 хамнаныыны оҥоруохтаах, ол биир да ошибката суох, биир да микрофон маннык мүччү тутта бүттэ күндэтэ бараалар хотторор киһи. Ол иһин аһара дьиҥинэн уустук, эмиэ аһара уустук уонна эмиэ итинник туохтардаах. Итинник эмиэ быраабылалардаах. Онон ото бу манан дьэ оҕолоргутун барыттыы бартыгар туһалаах көрүҥ диэн дьоннор уже сыаналаатылар. Онон ото манан дьэ оҕолоргутун, дьонноргутун, сэргэлэргитин барытын дьарыктааҥ. Илии, атах, төбө бары тэбис-тэҥ үлэлиир түргэнник хамнаата былыр-былыргаттан кэлбит дьиҥинэн төрүт били туохпут буоллаҕа дии били. Олохпутугар баар бу хамнаныы дьиҥинэ. Дьэ, махтал.